بسم الله الرحمن الرحیم. د اسلامي امارات د حاکمیدو څخه په افغانستان کې نږدې یو کال تیریږي. په دغه یو کال کې تقریبا د ښځو په کارونو باندې محدودیت، د دې ترڅنګ له شپږم ټولګي څخه پورته د نجونو د مکتبونو تړل کېدل، همدارنګه یو شمېر نور موضوعات وو چې اسلامي امارات تقریبا یوه میاشت وړاندې د عالمانو یو شورا جوړه کړله. په دې شورا کې البته هیڅ مېرمنې ته ونډه نه وه ورکړل شوې. نړیوال سازمانونه د دې ترڅنګ ملګري ملتونه، بهرني هیوادونه هم د افغان ښځو په وضعیت باندې فقط ابراز تعصف کوي. اوس مهمه څه ده دلته؟ عمل کې باید څه ترسره شي؟ په یوازې تعصف باندې د افغان مېرمنو وضعیت نه تغییر کیږي. اوس مهال باید څه ترسره شي؟ څه کول ترسره دي؟ همدې پوښتنو ته مو د بشري حقونو د څار سازمان مرستیاله هیډربار میلمه کړې ده. How do you assist؟ ډېره زیاته مننه چې په خپرونه کې مراته برخه راکړله. که د خپرونې د لومړي سوال په توګه ستاسو څخه مطرح کړم چې په ټوله کې د افغان ښځو وضعیت په اوسنیو شرایطو کې څنګه ارزوئ؟ I think it's a desperate and tragic situation. When the Taliban first took over on August 15th, هو لکله چې طالبان واک ته رسېدلي دي، ورځ په ورځ په افغانستان کې د ښځو وضعیت مخ په خرابېدو روان دی. د 2021 میلادي کال د اګست په 15مه نیټه چې کله طالبان په افغانستان کې حاکم شول، نو هماغه ورځ د میرمنو د ازادۍ د مرګ ورځ وه. د نجونو مکتبونه یې وتړل، میرمنې له دولتي پوستونو لرې کړې، همدارنګه د ښځو چارو وزارت یې منحل کړ. هغوی وروسته افغان ولس ته زیاتې وعدې ورکړې، خو په ټولو وعدو کې پاتې راغلل او هر څه دروغ وو. How to define human rights؟ تاسو په افغانستان کې بشري حقونه څنګه تعریف کوئ؟ له کله چې اسلامي امارات واک ته رسېدلی ده، نړۍ له بشري حقونو څخه خبره کوي. اسلامي امارات یې دا ویلي دي چې که تاسو چېرته بشري حقونه مراعات نه کړئ، موږ به تاسو په رسمیت باندې ونه پېژنو. په افغانستان کې مو د بشر د حقونو څخه تعریف څه دی؟ So human rights are defined by international treaties on human rights, like the International Covenant on Civil and Political Rights, the International Covenant. په افغانستان کې د بشري حقونو تعریف یو څه ستونزمن دی، خو لکه په نورو اسلامي هیوادونو کې چې په ټوله نړۍ کې 50 اسلامي هیوادونه دي، همداسې باید تعریف شي چې په هغه کې باید د هر فرد ازادي، د تعلیم حق، د کار کولو حق، تر قوانینو لاندې ژوند کول دا هغه څه دي چې باید مراعات شي. تاسو دقت وکړئ، بهرني هیوادونه او نړیوال سازمانونه هم له اسلامي امارات نه نور څه نه غواړي، فقط همدومره غواړي چې په یو ټولنه کې هر کس په ازادانه ډول ژوند وکړي. And for example, the Convention on the Elimination of Discrimination Against Women, which Afghanistan ratified in 2003, requires the government to ensure that women and men are completely equal in all aspects of society. And so these are international laws that the Taliban is clearly violating every day. I mean, we could also talk about other rights, including the right of the media to report freely, the right to life, which is being violated by extrajudicial killings. So what is meant by human rights is very clear in international treaties and law. Thank you. You just regret, or that's enough؟ دقیقا تاسو په خپلو خبرو کې همیشه ابراز تعصف کوئ. آیا واقعا د افغان میرمنو لپاره یا په ټوله کې په افغانستان کې اوسنیو شرایطو کې افغان میرمنې یا خبریالانې کوم محدودیتونه چې پرې وضع شوي دي په دولتي ادارو کې ورته د کار ونډه نه ورکول کېږي، همدا اوس په کور کې ناستې دي، د نجونو مکتبونه تړل شوي دي، واقعیت هم ابراز تعصف کافي دی او خیر؟ So it's very difficult. We've been very critical. رښتیا هم دا ډیره سخته ده چې موږ په افغانستان کې کوم اقدام وکړو. په افغانستان کې بشري حقونه تر پښو لاندې کیږي، خو موږ همیشه په نړیوالو سازمانونو غږ کړی دی چې دا مسله وڅېړي. موږ د اسلامي امارات له ټولو لوړپوړو چارواکو په اړیکو کې سره په اړیکه کې یو. البته ما خپله له نږدې نه دي ورسره لیدلي، خو د ایمیل له لارې کوم مسایل چې مخ ته راځي ورسره مطرح کوم. موږ نور کارونه هم کړي دي. ما خپل افغاني ټولنه لیدلې ده او ورسره بلده یم. په 2014 میلادي کال کې ما په افغانستان کې د یو کارمند په حیث باندې کار کړی دی. And we've also been calling on countries to put pressure on the Taliban to respect human rights and to ensure that there's going to be accountability when there are crimes committed by the Taliban and others. So one important thing that we're looking to now is that in September, the United Nations Human Rights Council will meet again. And the situation in Afghanistan will be a priority during that meeting.
the Special Rapporteur on Afghanistan will be presenting his report to the Human Rights Council, and there's an interactive dialogue which will happen where the states, the countries that are members of the Human Rights Council will hear from different parts of the UN. We're going to be asking at that meeting for the Human Rights Council to significantly expand the capacity that the UN has to investigate human rights violations, document them, and ensure that there's accountability for those abuses. What plan for women who were already active in her political اغلې بار کله چې اسلامي امارت واک ته رسېدلی دی میرمنې له دولتي ادارو څخه ایستل شوي دي او اوس په کور باندې په کور کې ناستې دي البته د دغه میرمنو لپاره کومې چې په هیواد کې په سیاسي اړخ کې ترڅنګ په اقتصادي برخه کې په کامل ډول ونډه درلودله اوس مهال په کور باندې ناست دي تاسو کوم پلان لرئ So the role of my organization is that we document human rights violations and advocate for change. په رښتیا هم له کله چې اسلامي امارت واک ته رسېدلی دی میرمنې له دولتي ادارو څخه ایستل شوي دي او اوس مهال په کور باندې ناستې دي خو په ټوله کې زموږ یو سازمان دی واک او اختیار دومره زموږ نه دی چې د دوی په اړه کومه پرېکړه وکړو خو تر کومه چې زموږ توان رسېدلی دی د افغانستان د میرمنو لپاره ډېر کارونه مو ترسره کړي دي the European Union, organizations like this, and we ask them to take more action to address the situation in Afghanistan, especially the situation for women and girls. One of the things that we've been doing in recent months is reaching out to countries that have said that they have a feminist foreign policy, and that includes some countries that were very involved in Afghanistan, such as France and Germany and Sweden and Norway. And we've been saying to them, and also Canada, I should mention, we've been saying to them, look, this is a moment when if you have a feminist foreign policy, you need to be providing leadership in trying to get the whole world to respond to the crisis that's happening in Afghanistan for women and girls. If the Taliban person is sanctioned by those in تاسو له نړیوالو سازمانونو بهرنیو هیوادونو سره اړیکه لرئ تاسو به خبر اوسئ چې د اسلامي امارت په دوه لوړپوړو غړو باندې بندیزونه ولګېدل دا ډول بندیزونه به تاثیر ولري او کنه هغه بندیزونه د اسلامي امارت د لوړو زده کړو وزارت په وزیر عبدالباقي حقانی همدارنګه د پوهنې چارو وزارت په معین باندې ولګېدل دغوی په سفرونو باندې محدودیتونه ولګېدل فکر کوئ چې دغه ډول بندیزونه او محدودیتونه به په اوسنیو شرایطو کې مثبت رول ولري So we have called for an end to all of the travel ban exemptions that are currently in place for Taliban leaders. خو اول که راشي ولې د حکومت په غړو باندې بندیزونه ولګول شي ګورئ ملګرو ملتونو څو ځلې د اسلامي امارت لوړپوړو چارواکو ته ګواښ وکړ چې د نجونو مکتبونه خلاص کړي خو دوی داسې ونه کړل بیا کله چې د لوړ زده کړو وزارت سرپرست وزیر ترکیې ته په سفر ولاړو نو ملګرو ملتونو دا پرېکړه وکړه چې باید پر دوی باندې بندیزونه ولګول شي تر څو د یو فشار لاندې راشي او نجونو ته د زده کړو اجازه ورکړي دلته تنها د نجونو د زده کړې مسله نه ده بلکې داسې نور څه هم شته تر څو امارت اسلامي پر هغه باندې عمل وکړي We know now, of course, that there was no peace deal between the Afghan government and the Taliban, and there are no discussions that are ongoing regarding a peace deal. So there's no reason for these travel ban exemptions to continue, particularly at a time when the Taliban is engaging in very serious human rights violations. So we've not only called for an end to the existing exemptions, we've also called for there to be new travel bans imposed on some additional officials. And in that regard, we've suggested specifically that there should be travel bans imposed on the head of the intelligence in Afghanistan and on the acting Minister of Vice and Virtue and on Mr. Akinzada, who played a key role in continuing to deny girls access to secondary education. اغلې بار تاسو په خپلو خبرو کې له حکومت څخه یادونه وکړه اوسنی نظام اسلامي امارت په افغانستان کې واقعیت هم یو حکومت ده یو نظام ده So I don't believe I've used the term Taliban government. This is not a term that we use. دقیقاً طالبان تر اوسه یو حکومت نه دی ځکه چې تر اوسه نه داخلي مشروعیت لري او نه بهرنی موږ دې ته یو نظام نشو ویلی نه د میرمنو حقونه تامین دي نه د نارینه‌و حقونه تامین دي یو حکومت چې ځان له نړیوالو کنوانسیونونو سره یار نه کړي هغه ته موږ یو حکومت نشو ویلی And they haven't been recognized by any country on the planet.
our view is that if you're engaging in such serious human rights violations, including such serious human rights violations against women and girls, if you're presiding over a country which you have made into the only country in the world denying education to girls, then you can never be a legitimate government. که چیرته د نجونو مکتبونه خلاص نشي میرمنو ته په دولتي ادارو کې ونډه ورنه کړل شي تاسو څه پلان لرئ؟ So, there's been a lot of pressure on the Taliban about this issue of girls' secondary education. There have been statements... زه نه پوهیږم چې طالبان ولې نجونې زده کړو ته نه پرېږدي. تاسو وګورئ په اندونیزیا هیواد کې هم نجونې خپل تعلیم کوي. په نورو اسلامي هیوادونو کې هم په همدې ډول باندې. زه نه پوهیږم چې کوم داسې منطقي دلیل شتون لري چې دوی د افغان نجونو پر مخ ښوونځي تړلي دي. موږ خپله هڅه کړې او کوو یې تر څو د نجونو مکتبونه خلاص شي او افغان نجونې تعلیم وکړي. Rights violations against women and girls, but it's a particularly shocking and serious one because this decision to deny girls education will destroy Afghanistan's future, not just for girls and women, but for everyone. A country cannot develop economically if half of its population is shut out of being participants in the economy, and that's what happens if you deny girls education. څه فکر کوئ چې کوم کارونه اسلامي امارت ترسره کوي له شپږم ټولګي څخه پورته د نجونو پر مخ د ښوونځیو تړل کېدل میرمنې له دولتي ادارو نه ایستل همدارنګه یو شمېر نور کارونه هم شتون لري چې اسلامي امارت ترسره کوي فکر کوئ چې دغه ټول کارونه په ټوله کې یو سیاسي مسئله ده؟ So I think it's difficult to know how decisions are made within the Taliban and why they're made in a particular way. It does seem clear that within the Taliban leadership there are different views about whether or not girls' schools should be open. زه فکر کوم چې د دې سوال ځواب به ډیر سخت وي خو طالبان اوس دا مسله تر لاس لاندې نیولې ده غواړي چې په مختلفو بهانو دغه مشکل ته دوام ورکړي که چیرته زیر شو دوی په مخکینی دورې کې هم داسې ویلي ول چې دا یو موقتي کار دی خو تاسو له 1999 نه تر 2001 میلادي کال پورې تاریخ وګورئ دوی په هغه وخت کې هم داسې خبرې کولې خو زه په دې باوري یم چې د دوی پالیسي په همدې ډول ده دا چې د پردې تر شا څه دي زه هم نه پوهیږم to have agreement amongst themselves and so I think that's at least part of the reason that they decided not to reopen girls' schools is that until they all agree on this they are not prepared to take this step. And it's not clear at all that there will be any moment when they all agree. We know, of course, that from 1996 to 2001, when they were last in power, they always said, it's not a permanent decision. We're just waiting for the conditions to be right. When the conditions are right, girls will be able to study, women will be able to work. But of course, in those years, that moment never came. And I think it's seeming increasingly likely that moment will never come this time either. اغلب بار تاسو د طالبانو مخکنی دورې ته اشاره درلودله په هغه وخت کې هم د افغانستان نیابتي جګړو له کبله وران شو د مجاهد په نوم باندې یو ډله راپورته شوله د خلکو کورونه وران شول خلکو ته ډېره بې عزتي وشوله هغه و چې بیا ناټو افغانستان ته راغله فکر کوئ چې اوس مهال هغه تاریخ یو ځل بیا تکرار شوی دی I think history is already repeating again. We see some differences. I think the biggest difference is that this time بله دقیقاً هغه تاریخ یو ځل بیا تکرار شوی دی په هغه وخت کې هم د نجونو مکتبونه نه وو میرمنو ته د کار کولو حق نه ورکول کېده په ازاده توګه یې تګ راتګ نشوی کولی وروسته له 2001 میلادي کال نه تر 2021 میلادي کال پورې کومې لاسته راوړنې چې میرمنو درلودې له لاسه یې ورکړي تاریخ تکرار شوی دی له هغه وخت نه اوس دغه شرایط سخت شوي دي چې ټوله نړۍ اوس له همدې ډېره ویره لري we expect much more from countries around the world in terms of respecting women's equal rights. And so it's even more shocking now than it was in 1996 to 2001 to see a country where girls are locked out of school, women are locked out of employment,
women and girls can't move freely on the street and are ordered to dress in particular ways. The attacks that we've seen on the women's rights protesters have been particularly shocking. So the Taliban are completely out of step with the modern world, and this is why we expect to see the international community do more to respond to this very extreme crisis. هغه لاسته چې میرمنو په تیرو شلو کلونو کې درلودلې د هغې له جملې مکتبونو او پوهنتونونو ته د نجونو تګ راتګ و آیا په واقعیت یې هم هغه لاسته راوړنې له لاسه ورکړي دي؟ So you're right, there were extraordinary achievements over the last 20 years, even though people were also dealing with, a very terrible situation. تاسو پام وکړئ که نارینه یې او که میرمن تعلیم کول یې حق دی. د هیواد د راتلونکي لپاره ډیر مهم دی. ښځه په خپل ځای او نارینه پر خپل ځای باندې. نو که دا نظام د نجونو د تعلیم مخه نیسي دوی به دې منزل ته نه رسیږي. خو زه لیواله یم چې دا مکتبونه زر تر زره خلاص شي ځکه طالبان هم وایي چې دا موقتي ستونزه ده. We see a very dynamic and brave and creative younger generation of Afghans, of young people who, are more connected with the world than ever before through the internet, who grew up in an Afghanistan where they expected to have freedom and to work for the social and economic development of their country. And I think that these young people will not give these dreams up easily, and the Taliban will not be able to hold them down forever. څه فکر کوئ چې په تیرو شلو کلونو کې کوم کار چې د میرمنو لپاره په افغانستان کې ضرور و په هغه شل کلونه تیره دوره کې چې هغلته د ښځو چارو وزارت هم موجود و په واقعیت هم د ښځو لپاره کوم کار چې ضرور و ترسره شو؟ So I just want to say that the women's rights movement, the struggle for women's rights in Afghanistan didn't start 20 years ago. It started... زه فکر کوم چې د افغانستان د ښځو لپاره کوم کار ضروري و هغه نه دی شوی. خو داسې یو کلتور نه راوتل چې په هغه کې پوهنتون لوستل و یو ښه پرمختګ و. که تاسو فکر وکړئ هغه ټولنه چې موږ ورته قدیمي ټولنه هم ویلی شو راوتل مدرنې ټولنې ته ځان راایستل دا یو ښه ګام دی. په تیرو شلو کلونو کې نړیوالو سازمانونو او شمېر نورو هیوادونو د افغان میرمنو لپاره ډېر څه کړي دي. Women are going to keep fighting no matter what. And I think that one of the things that we need to be talking to donors about and to other countries about is how do we support women in these times? How do we support women's groups, women's activism, and make sure that their voices are heard and that they are the ones who are able to talk to policymakers at the United Nations, at the Human Rights Council, at the Security Council, in all of these different spaces, because they are the ones who should be guiding the international community's response to this crisis. How do you elevate a number of female journalists? اوس په افغانستان کې په ښځینه خبریالانو باندې بندیزونه لګول شوي دي. له دې جملې موږ ویلی شو چې خبریالانو ته ویل شوي دي ښځینه خبریالانو ته البته ویل شوي دي چې تاسو باید د خپرونې د پرزنټ یا د وړاندې کولو پر مهال باید تاسو ماسک واغوندئ او یو شمېر نور محدودیتونه هم لګول شوي دي. دا محدودیتونه څنګه ارزوئ؟ So we're extremely alarmed by the Taliban's crackdown on all Afghan journalists and increasingly. لکه چې طالبان واک ته رسیدلی دي د بشري حقوقو نقض په میرمنو د کار د محدودیت وضع کول د دې ترڅنګ پر ښځینه خبریالانو جبر د ماسک پوښول دا هغه څه دي چې ډیر د اندېښنې وړ دي. تاسو فکر وکړئ د طالبانو دا کار واقعیت په پیړیو شاتګ ښیي. خبریالان یو بېطرفه اړخ دی. And by the financial crisis, which has meant that there are fewer jobs available for journalists. But the Taliban have particularly targeted women journalists, and we know that there are some provinces where the Taliban have said that no women are allowed to work as journalists at all. And this is a really devastating development, not only for these women journalists, but for all of us who want to know about what's happening in Afghanistan, including wanting to know about violations of the rights of women and girls. Of course, in Afghanistan, it's always easier for women to report on news stories that involve other women and involve girls. And that's even more true now in Afghanistan, given the type of gender segregation that the Taliban are imposing. So these attacks on women journalists and intimidation of women journalists has created a huge gap in terms of the kind of information
that we have about the situation of women and girls. We really appreciate Rukshana, which has been an important outlet bringing news about women and girls, but they can't manage to cover everything by themselves. یو شمېر افغان خبریالانو ته وعده ورکړل شوې وه چې اروپایي او امریکایي هیوادونو ته به انتقال کوي، اما اوس هم هغه په پاکستان او یو شمېر نورو همسایه هیوادونو کې پاتې راغلي دي. په 2021 میلادي کال کې د اګست 15 نیټه چې کله اسلامي امارت واک ته ورسېدلو، زیاتره خبریالانو دا ویل چې زموږ ژوند په افغانستان کې نور سخت دی، دلته ژوند نشو کولی. البته ډیری افغانان د امریکایي ځواکونو د وتلو پر مهال له افغانستانه ووتل. هغوی خبریالانو هم غوښتل چې لاړ شي بیرون د هیواد څخه ووځي، ځکه ځان یې د خطر په ساحه کې بللو. کاناډا دا پریکړه کړې وه، البته یو شمېر نورو غربي هیوادونو هم دا پریکړه کړې وه چې افغان خبریالان به بیرون ته وباسي، خو یو دا خبریالان اوس هم په پاکستان یو شمېر نورو هیوادونو کې شتون لري. فقط له دغه ستونزې څخه د خبریالانو خبر لري؟ So the evacuation of people from Afghanistan has been disastrously mishandled. په رښتیا هم په تیر کال کې چې کله طالبان واک ته ورسېدل، نو امریکا او یو شمېر نورو ملګرو یې دا تصمیم ونیولو چې یو شمېر هغه افغانان چې د خطر په ساحه کې دي نورو غربي هیوادونو ته انتقال کړي. خو وروسته موږ او تاسو شاهدان وو چې ډېر زیات کیسونه افغانانو لخوا واچول شول او جوړ شول چې دا کار د دې سبب شو یو څه ګډوډي رامنځته کړي او دا افغانان پاتې شي. بلې زه خبره یم چې یو شمېر افغان خبریالان په پاکستان کې شتون لري، خو هغه د همغه هیوادونو کار دی چې څنګه خپله پالیسي تطبیق کړي. 100,000 or 200,000 Afghans are allowed to seek asylum. The idea is that anyone who has a well-founded fear of persecution has a right to seek asylum. And we've also seen that some of these countries that on paper have said that they're going to accept Afghans have created systems that are so bureaucratic that in fact it's impossible for people to actually get the assistance that they've been promised. So yes, I'm aware of many cases of people who are stranded in neighboring countries and in other countries where they cannot resettle and where there doesn't seem to be any help coming to them anytime soon. It's a really desperate and horrible situation. په افغان خبریالانو چې کله دا محدودیتونه وضع شول، تاسو د طالبانو له چارواکو سره خبرې وکړې؟ So we have had some limited communication with the Taliban. موږ داسې خاص روابط ورسره نه لرو، موږ له نږدې هم نه دي ورسره کتلي. که کوم وخت کومه ستونزه رامخته کیږي د ایمیل له لارې ورسره خبرې کوو. نه مو ورسره خاصې خبرې شوې دي او نه مو ورسره کومه فایدهمنه خبره کړې ده. And you don't have the opportunity to really engage with them in a useful conversation about what types of reforms they need to make. Their attitude just seems to be denying everything and ignoring what everyone else has to say. دغه اوسنی نظام چې په افغانستان کې حاکم دی، ستاسو په نظر څه ډول یو نظام د څنګه تعریف کوئ؟ Well, as I said earlier, we don't refer to the Taliban as a government. زه ډیر خبر له طالبانو څخه نه لرم، خو دومره خبر ترې لرم چې دوی دا دویم ځل دی چې واک ته رسیږي او کامیابه تجربه هم نه لري. همیشه یې دښمني له میرمنو سره راخیستې ده. The previous structure through steps like abolishing the Ministry of Women's Affairs, abolishing the Afghanistan Independent Human Rights Commission, and re-establishing the Ministry of Vice and Virtue. And we think that all of these steps are extremely harmful. Okay. د افغان ښځو لپاره د امریکا ځانګړې استازې رینا امیري سره اړیکه لرئ؟ Yeah, so we've been in touch with Rina Amiri frequently. I think that she's رینا امیري هو د افغان ښځو لپاره د امریکا ځانګړې استازې ده. هڅه کوي چې د افغان میرمنو لپاره کار وکړي، خو طالبان داسې یوه ډله ده چې خبرې کول ورسره هیڅ مفاد نه لري. States, and she's been working very hard to try to help, get the U.S. government to do things that will be helpful for the human rights situation in Afghanistan. One of the ways that she's been trying to do this is by also reaching out to other Muslim majority and Islamic countries and trying to get them to be involved and engage and help with this process. Unfortunately, though, I think that what she's been finding is that there's no flexibility from the Taliban. It's very difficult
convince the Taliban of anything. They don't seem to be willing to listen to what anyone else has to say about their policies, including other Muslim countries. Like the fact that no other Muslim country denies girls education doesn't seem to move the Taliban at all. They seem to feel like if that's the case, then that's because they're the only ones who understand Islam. So it's very difficult to figure out how to have a meaningful conversation with a group that behaves this way. And you will have seen that a few weeks ago, Ms. Amiri decided not to participate in a meeting that Tom West, the U.S. Special Envoy on Afghanistan, had with the Taliban because, and she said publicly that this was because, she didn't believe that there would be any meaningful engagement. I mean, I think what this points to is that the need to use stronger measures rather than trying to convince the Taliban. Instead, we have to be talking about things like sanctions on individual members of the Taliban to try to, do by some kind of pressure what can't be done by reasoning with them. ډیره مننه اغلب بار موږ خبريالان هم په همدې هڅه کې یو چې هغه که د ټولنې په هر وګړي باندې مشکلات راځي ستونزې راځي هڅه کوو چې د رسنیو له طریقې حل کړو د خبرونې دا روند داسې ده چې موږ باید د خبرونې په وروستیو کې بعضې نور سوالونه هم مطرح کړو چې هغه د اجتماعي اړخ لري البته په ټوله کې مو له خپل کار نه راضي یاستئ So, I had the wonderful opportunity to live in Afghanistan, to live in Kabul. زه له خپل کار نه راضي یم. ما په 2014 کال کې هم په افغانستان کې کار کړی دی. افغانستان یو ډیر ښه هیواد دی. زه ډیره ورسره مینه لرم او اوس مهال په افغانستان کې ډیر سخت شرایط حاکم شوي دي. To see the situation now that Afghans are going through, and especially that women and girls are going through, and so. To me, it's a great honor to try to be of some help to them somehow in this struggle, but it's so terrible to see what they're going through. افغانستان کوم خاطره لري؟ Oh, I mean, so many memories. It's your country is extraordinarily beautiful. The people are extraordinarily kind. خو ما چې کله په افغانستان کې کار کولو ډېرې ښې خاطرې ترې لرم. د افغانستان ډېر ښه خلک دي. زه ورسره ډېره مینه لرم. هره لحظه یې زما یوه خاطره وه. I have so many memories and I wish very much to be able to go back soon. اغلی بار که تاسو چیرته علاقه لرئ شاید لیدونکي هم په تمه اوسي تاسو کولی شئ یو خاطره مو له افغانانو سره ووایاست. I think I would just talk about the opportunities that I had over the years to بله کله چې له 1999 وروسته په افغانستان کې فعالیت مې پیل کړ له هغوی سره ملاقاتونه راته ډیر جالب تمام شول او ډیر جالب و. زه اوس هم ډیره لیواله یم چې یو ځل افغانستان ته درشم او افغانان یو ځل بیا له نږدې وګورم. And the plans and the visions that they have for the future of Afghanistan. So these were some of the very moving moments that I had, and I'm very lucky to know these women. د خبرونې د وروستي سوال په حیث باندې که طالبان په افغانستان کې تاسو ته د کومې غونډې بلنه درکړي چې تاسو په دې غونډه کې ګډون وکړئ آیا په ناسته کې به ګډون وکړئ او که نه؟ So I hope very much that I'll have a chance to come to Afghanistan soon. I don't expect to be invited by the Taliban, but the Taliban. زه ډیره لیواله یم چې افغانستان ته درشم خو د طالبانو داسې یو حکومت دی چې نه خبریالانو او نه هم د بشري حقونو ته درناوی کوي. شاید یوازینی علت یې همدا وي چې زه افغانستان ته زړه نه کوم. About coming to visit Afghanistan at this time is that of course what we would want to do is research about human rights violations, and it seems at this time that could be very, very dangerous for people who speak with us because of the way that the Taliban are attacking people who speak out against them and who speak out about the abuses that they're committing. So this is the reason that I have not been to Afghanistan recently, and this is the reason that it's very difficult for us to figure out whether it's safe for us to come, and that's very shameful for the Taliban. Like every country should open its doors and allow people to come in
and have a look at the human rights situation. The fact that people can't come is itself evidence that there's something to hide. Yeah, okay. Ms. Hyderabad, thanks for giving us time. ډیره مننه چې موږ ته مو فرصت راکړ. البته موږ هم هڅه کوو چې په افغانستان کې شته ستونزې وجوده مشکلات البته حل شي، هغه که په میرمنو باندې دي او که په افغاني ټولنه کې پر نورو وګړو باندې دي. ډیره زیاته مننه چې په بحث کې مو راسره برخه واخیستله. Thanks so much for inviting me. Nice talking to you. د بشري حقونو د څار سازمان مرستیال هیدربار ډیره زیاته مننه چې په خپرونه کې مو راسره بحث وکړ. له تاسو اوریدونکو څخه هم ډیره زیاته مننه کوو چې تر دې دمه زموږ سره وي. وخت بخیر.